Merhaba değerli dostlar. Suat Pazar'da bugün kendi memleketine gidiyor arkadaşlar. Çamlıdere'ye gidiyor. Burada nasip olursa barajı çekeceğim arkadaşlar. Bakın bu arada karşıda kale gibi bir yer var. Bakın onu da göstermek istedim size. Şu karşıda. Karşılar falan hep bakın mağaralar var arkadaşlar. Şu an Çamlıdere'ye doğru gideceğiz. Ali Semerkandi Hazretleri var arkadaşlar. Önce o türbeye uğrayacağım. Daha sonra köyüme gideceğim. Barajı falan size çekmeye çalışacağım. Hepinize iyi seyirler. Değerli dostlarım, burası Çamlıdere. Burası ilçe merkezi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu karşıda da dünyanın en büyük şöminesi olabilir. Onu da çekeceğim size. Çuf Çuf Oyuncak Müzesi var. Burada gelirseniz bakın doğayla iç içe arkadaşlar. Çok güzel bir ortam var. Ama şu an buranın manevi atmosferini birazdan göstereceğim arkadaşlar. Şöyle bu sadece etrafı bir çekmek istedim sizin için. Ali Semerkandi Hazretleri arkadaşlar. Buraya gireceğiz. Niyet hayır, akibet hayır diyen bir büyük velidir kendisi. Bakın. Geçen Ağlaca'ya gittiğimde demiştim ya arkadaşlar. Burası Hüseyin Gazi Türbesi ne kadar zayıf kalmış diye. Şimdi buranın bakımına bakın. Bayağı bir güzel. Şöyle girişini göstereyim. Bakın dediğim gibi çıkışta şuraları da çekerim size. Hayvan pazarları kapalı ama onun için arkadaşlar olmadı çiftliklere falan gidebilirim. Telefon numarası da bırakayım ben size. Çiftlik, tavuk çiftliği olur. Büyükbaş, küçükbaş çekerim ben size yine arkadaşlar. Şuradan bir gidelim bakalım. Gelirseniz sizi neler karşılıyor görürsünüz. Bakın şu normalde eskinin işte cami şeklinde yapılmış bir şey arkadaşlar. Buralarda gelip alışveriş yapacağınız yerler var. Özellikle size şurada bir taş göstereceğim arkadaşlar. Bizim buralara özel taşlaşmış orman var arkadaşlar. Meşe. Elitçik köyünde. Bakın şu taşlar normalde meşe. Fosil ormanından getirildi arkadaşlar. Şurası. Gördüğünüz gibi. Size bugün uzun bir video yapacağım arkadaşlar. Yani ayrı ayrı çekmeyeceğim. Hani Semerkandi Müzesi ayrı olsun, Çuf Çuf treni falan değil. Komplesini hem sizin için türbeyi çekeceğim. Aynı zamanda bir de bunları da göstermek istedim. Bakın arkadaşlar bunlar taşlaşmış meşeler arkadaşlar. Ağaç. İçeride de var. Bakın şöyle göstereyim size. Yahşihan Mahallesi Peliçik mevkiinde dünyada sayısı çok az olan Türkiye'de bugüne kadar pek fazla bilinmeyen silisleşmiş fosil ormanda bulunmuş diyor arkadaşlar. Şu parçalar. Bunlar örnek olarak getirilmiş. Çamlıdere'de bakın daha burada da var. Aynı şey. Yahşihan Mahallesi Peliçik mevkiinde arkadaşlar. Şu taşlar fosilleşmiş. Böyle de güzel bir atmosfer var. Eskiler bilir arkadaşlar. Allı güllü ballı dedemiz yapıyor. Macuncu. Eski fotoğraf makinesi Çamlıdere. Şu direnler var. Bakın. Yoğurtçu dedem var. Güzel bir şey yapılmış arkadaşlar. Şöyle baktığınızda. Şu dibek. Buğday falan burada döverler arkadaşlar böyle şeyle. Eskiler bilir. Şurada bakın. Burada yani dediğim gibi yabalar var, şeyler var. Güzel bir ortam var. Nenemiz de bakın bazlama yapıyor. Meşhur Çamlıdere Kızılcahamam bazlaması meşhurdur arkadaşlar. Bunlar önemli. Şöyle
Kurt postuna bakın arkadaşlar. Kurt postu var. Demircimiz. Şöyle bakıp şöyle bakabiliriz. Bu da demek ki bileme şeyi. Evet, bileme taşı. Vay maşallah, o da ne ağırmış öyle. Şöyle bakın. Bu da demirci dayımızın orası. Geyik boynuzları da var. Yani şöyle. Bakın burada da oturup çay kahvaltı yapabilirsiniz. Şöyle. Burada ne diyor? Kalaycıymış arkadaşlar burası da. Kalaycı. Bu manevi o atmosferi güzel arkadaşlar. Gelirseniz Çamlıdere, hani memleketimdir diye demiyorum ama gerçekten güzel. Kolonya falan bakın çeşitleri var. Gelirseniz alırsınız. Eski berber makineler arkadaşlar. Şöyle bakın. Tezgahları, sokak berberi. Tavuklar falan. Güzel bir atmosfer yapılmış. Bakın saksağın kargalara kadar çekilmiş. Burada da Kur'an kursu öğrencileri tahsil edilmiş. Bu da Semerkandi Hazretleri'nin manevi şeyi arkadaşlar. Görüntüsü gibi diyebiliriz. Gelirseniz dediğim gibi arkadaşlar burada çay falan içeceğiniz yerler var. Şimdi türbeye doğru ilerleyeceğim arkadaşlar. Şu an ama suyun açık olmadığını gördüm. Normalde su açık oldu mu bayağı bir güzel bir görüntü oluyordu. Sincaplar varsa onları çekmek isterim. Burası da yorgancıymış arkadaşlar. Şöyle gidelim. Semerci var. Semerci. Bu da fotoğrafçı dedik ve gidiyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi fosilleşmiş ormanın bulunduğu yerler var Çamlıdere'de. Bu güzelliği de söyleyelim. Dediğim gibi dışarısı bakın daha Çamlıdere ilçe olmasına rağmen orman burada başlıyor arkadaşlar. Oksijen dediğiniz zaman Çamlıdere, Kızılcahamam bunlar bak, bir ilçede yani bu. İlçede görüyorsunuz yani. Giderken bizim köyü de göstereceğim arkadaşlar. Bu belki uzun bir video olabilir. Bir belgesel tadında. Bakın gelirseniz şöyle aşağıda lavabolar falan aşağıda arkadaşlar. Türbemizde şu camiyi falan geçeceğiz. Orada olacak. Bir devam edelim arkadaşlar. Gelemeyenlere şöyle yavaş yavaş çekeyim ki. Burası Ankara'ya hemen hemen 90 kilometre falan uzaklıkta arkadaşlar. Çamlıdere, Semerkand Türbesi. Gelirseniz burada dediğim gibi alabilecek bir sürü malzemeler de var. Hediyelik de alabilirsiniz arkadaşlar şöyle. Şimdi inelim. Aşağıda dedeyi bir ziyaret edelim. Orada size biraz da okurum arkadaşlar. Nedir? Neler denmiş? Nasıl gelmiş? Bu Evliya Hazretleri buraya nasıl gelmiş arkadaşlar? Onu da oradan direkt anlatarak size okuyayım. Zamanında türbedarmıştı. Peygamber Efendimizin manevi bir rüyasında Peygamberimizi görüyor. Bana gelmek isteyenler var ama gelemiyor. Sen oraya git, ilim irfan öğret diyor.
Beni görmeye gelemeyenler seni görürse de olur diyor. Manevi evladı arkadaşlar Ali Semerkandi Hazretleri. Yazılanlar öyle. Daha net bilgiyi orada okuyarak size gösterebilirim. En büyük söylediği şeylerden birisi de bu evliyanın niyet hayır, akibet hayır diyor kendisi. Ali Semerkandi Hazretleri. Şöyle. Bakın burada da 2 tane yörük çadırı gibi şifalı eller. Çeşitli otlar var. Şöyle size belki yardımcı olur arkadaşlar. Aradığınız sabun falan olursa böyle gelip alabilirsiniz bakın buraya. Çok da uzak değil ya. Ankara'ya 70-80 kilometre uzaklıkta. Bakın sabunlar falan. Belki her yerde bulamazsınız ama bakın buraya gelirseniz çeşitli yapım sabunlar var yani. Gelirseniz arkadaşlar. Lavantadan, çam sabunu, özellikle Çamlıdere çamıyla meşhur. Gelirseniz güzel çeşitler var arkadaşlar. Çünkü burası doğal ürünler bakın. Doğal ürünlerden doğal sabunlar yapılmış. Belki özel aradığınız bir sabun çeşitleri falan varsa gelebilirsiniz arkadaşlar. Burası böyle 2 tane yörük çadırın içerisinde bir yer. Bunu belgesel tadında yapacağım arkadaşlar. Bu sefer direkt. Belki bizim köyü ayrı atabilirim. Gelmişken size de buraları göstermek istedim. Bakın dokuma tezgahlarının olduğu eskilerden yerlerde var. Devam edelim bakalım. Bizim türbeye doğru gideceğiz arkadaşlar. Türbenin de size videosunu atarım. İçeriden bakın. İçeriden bakın. Daha güzel sabunlar. Evet arkadaşlar. Şurada da caminin girişi. Evet. Şeyler. Arkadaşlar gidiyoruz. Bakın türbeye girişteki o manevi atmosfere bakabilirsiniz. Yani gelip görmenizi isterim. Doğayla iç içe. Çeşitli hediyelik eşyalar, tesbihler ararsanız onlar da var. Zülfikar'dan diyor kılıçlar var. Okular var. Astonlar var. Şunlar var. Çok güzel sepetler var arkadaşlar. Şöyle size çekeyim. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Şöyle bakın. Bak buradan şuranın görüntüsüne bakın arkadaşlar. Bakın şu doğal güzellik başka arkadaşlar. Bu da aynı zamanda önce mezarlıktan geçiyoruz. Arkadaşlar mezarlıktan geçerek çekiyoruz. Yani bu sincapları da her an görebiliriz yani arkadaşlar, öyle söyleyeyim. 2 taraftan akan sular var. Şimdi siz ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Burası yerli yabancı bir sürü turist de geliyor arkadaşlar, onu da söyleyeyim size. Güzel bir yer. Hem mezarlığın içerisinde o maneviyatı hissediyorsunuz. Bakın köprüden geçerken orada da bir sular var. Hani gelmeniz isterim. Güzel bir yer. Hani memleketim diye değil. Yoksa ben Alaca'ya da gittim. Orayı da güzel dedim. Ama hani buralar daha bir. Bakın arkadaşlar. Şurada da var. 2 taraflı.
güzel bir ortam arkadaşlar. Şimdi türbeye doğru az kaldı arkadaşlar. Türbeye az kaldı. Evet, sular güzel. Bakın hazır sincap görebilecek miyim ona bakıyorum da arkadaşlar. Sincaplar vardı burada. Ağaçlarda oynuyorlardı güzelce. Bakın çok güzel bir ortam. Sizi biraz su sesiyle baş başa bırakayım. Bakın altında ders verdiği ağaç var arkadaşlar. En sonunda türbeye ulaştık. Türbe burası ama velinin ders verdiği ağaç aşağıda arkadaşlar da çok kalabalık gördüm. Şuradan bir gidelim yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, dedeyi göremedim. Şuradan bakalım, şurada kullandığı eşyalar da var arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Allah kabul etsin. Şöyle arkadaşlar. Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, burada kendisiyle özleşmiş kelimeler var. Mesela niyet dair, akibe dair gibi. Burada da hayatı var arkadaşlar. Şöyle devam edelim bakalım. Orada şehitlerimizin de olduğu yerler var arkadaşlar. Aşağıda dediğim gibi ilçenin içi dahi ormanlık. Şimdi kullandığı elbise malzemeler var şurada. Arkadaşlar ona da gidelim. Ayağın biri var da burada bile değil. Orada yerde. Ayağı da orada. Ha, biri orada. Normalde işte durmuş ya. Parçası olur. Bu ne anlamda ben yani? Bir şey diye bizim Mehmet abi sonra anlatın.
Evet, burası da böyle arkadaşlar. Şöyle ufak ufak gidebiliriz. Allah. Aşağı doğru da parka iniyor. Şurada şeyi göstermek isterim abi. Türbesi böyle arkadaşlar. Büyük Saat'in. Sizler de Fatiha'nızı okuyup duanızı edebilirsiniz arkadaşlar. Öğrencilerine ders verdiği yer varmış arkadaşlar. Şu aşağıda 30 metre ileride ağaç var arkadaşlar. Şurada gelirseniz, dediğim gibi manevi bir rüyayla buraya kadar geliyor arkadaşlar. Fakir bir mühit var diyor. Bu da Çamlıdere'ye uğruyor. Orada ilim, irfanı burada yapıyor arkadaşlar. Velimiz şu ağacın dibinde öğrencilerine ders veriyormuş arkadaşlar. Ağaç da kocaman olmuş yani. Senelerin meşe ağacı. Şöyle sarılsak herhalde 3 ya da 4 kişi ancak kucaklar arkadaşlar. Bu ağacı da bayağı büyük. Gelirseniz dediğim gibi doğayla iç içe, maneviyatla, çapı 126 santim, boyu 18 metreymiş arkadaşlar. Yani şöyle bilgilerini de göstereyim. Burası da böyle öğrencilerine ders verdiği ağaç arkadaşlar. Burada bunun altında ders verilmiş talebelerine. Şimdi yukarıda da var arkadaşlar. Dünyanın en büyük şöminesi olabilir. Bir tane şömine var. Oyuncak müzesi var. Gelmişken sizlere orayı da göstereyim. Burası en azından Çamlıdere'ye gelirseniz. İçeride de zaten şeyler var arkadaşlar. Çamlıdere'nin içinde de gene alışveriş yapabileceğiniz yerler var. Gene marketiyle. Burası sonuçta bir ilçe. Ankara'nın ilçesi. Gel. Ben şahidim. Al. Sincap Gel. orada arkadaşlar. Gel al. Gel. Gel hadi. Al. Al. Al hadi al gel. Yukarıda. Girişi geriden al. Arkadaşlar şu an türbeden çıktık. Çuf Çuf Oyuncak Müzesi varmış. Bir de oraya gidelim arkadaşlar. Wi-Fi'ler de ücretsizmiş bu arada. Devam edelim. Şöyle devam edelim. Giderseniz Çamlıdere sağda kalıyor arkadaşlar. Şurası da Oyuncak Müzesi'ymiş. Bakalım içeride neler var arkadaşlar. Aşırı güneşli, şu taraftan bakalım. Kendimi de görüyorum bu arada. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Eski bebek arabaları var. Gördüğüm kadarıyla. Beşikler var. Bakalım başka neler var. İleride nelerle karşılaşacağız. Şu da Kemal Sunal'ın tren işi gibi. Tren. Kemal Sunal mı o? Benzetmişler, tasvir etmişler.
Şöyle devam edelim bakalım arkadaşlar. Yolda giderken şeyi de göstereyim size. Böyle mağaraların olduğu bir kayalık var arkadaşlar. Orayı da göstereyim. Yani dediğim gibi bu sefer uzun bir video olacak. Belgesel tadında. Şöyle bir gidelim bakalım. Bu da trenimizin içi. Şurada otopark var. Hatta şu da dediğim gibi dünyanın en büyük şöminesi olabilir. Otoparkın içerisinde görüyorsunuz şöminenin büyüklüğünü arkadaşlar. Yani yanındaki arabalara bakarsanız devasa bir şey. Otopark olduğu için oraya pek girmeyeceğim de dışarıdan göstermiş olayım size. Şöyle de devam edelim. Burada trenin içiymiş arkadaşlar. Bakın. Burası da trenin içi. Şöyle boydan boya bir tren var arkadaşlar. Neler yapmışlar? Köprüler. Teyzeler bakın hamur açıyor. İp çekme yarışması düzenlenmiş. Eski tip arabalar. Oyuncak müzesi dedikleri kadar varmış. Her taraf oyuncak. Aslında bu tarafta da vardı. Oraya gelince çekeceğim dönüşte. Şöyle çekelim arkadaşlar iyice. Gelirseniz hani çoluk çocuk şöyle de görmüş olurlar. Ama tabii çocuklar da isterse yapacak bir şey yok. Bunlar eski model arkadaşlar. Arasanız da zor bulursunuz muhtemelen. Yani şimdi şunu nereden bulabilirsiniz? Şuna bakın. Yani bayağı da büyükmüş arkadaşlar buranın içi. Şu çocuğa bak ya, ne kadar korkunç duruyor. Evet. O kişi geliyor şimdi arkadaşlar. Dönüşte de öbür tarafı çekerim. Şöyle ilginç neler var. Şurada benim de ilginç gördüğüm paylaşıyorlardan. Dönme dolap güzelmiş mesela. Güzel yapılmış. Bakın bir dönme dolap da burada var. Oyuncak müzesi diyor arkadaşlar Çamlıdere'de. Şu neyse bir şeymiş ya. Orada tam bir ucubeymiş ha. Oo, gemiye bak. Gemi güzelmiş. Top arabası güzel bak. Bu tarafta daha güzel oyuncaklar var arkadaşlar. Gemiler falan hoş. Kurşun askerler var her tarafta. Uçak çeşitleri. Burada mezziler, askerler.
Burası da böyle uçakların ağırlık olduğu, askeriye ekipmanların olduğu bir yer. Sapanlar var şurada da. Burada da atlar var da şuralar da güzel, çeşitli. Aynısı şu geminin aynısının biraz daha büyüğünü yapmışlar. Onu çocuklar altına bir. Şurası da dediğim gibi arkadaşlar büyük bir şömine. Çamlıdere doğa arkadaşlar. Doğaya gelmek, gezmek, görmek isteyen maddi, manevi güzel bir ortam arkadaşlar. Orada çekmeyecektim de. Dur bakalım. Şuradan bir geç abla, şuradan çıkabilirsiniz. Ben şurayı çekmedim de orayı da çekeyim. Arkadaşlar burada dediğim gibi oyuncak müzesi. Çamlıdere'ye gelirseniz böyle de bir yer var. Ücretsiz arkadaşlar burası da. Türbemiz de ücretsiz oluyor. Sadece otoparklar ücretli olmuş. Onları gördüm. Otoparklar ücretli olmuş arkadaşlar. O da dediğim gibi şu arka tarafta. Şöyle oyuncak müzesi. Gelirseniz çocuklarla. Yani en azından kendi çocukluğunuzu anımsamak isteyenler olursa bakın çeşitli oyuncaklar var. Yani gezilip görülebilir bakın. Çeşitli oyuncakları yani umulmadık aletlerden yapmışlar arkadaşlar. Baksanıza şunlar belki atılmış. Burada malzemelerden neler yapılmış. Bak hemen hemen aynı cins. Şunda tekerlekli yapılmış. Şunda başka bir şey yapılmış. Şu yani parçalar aynı parçalar arkadaşlar. Saç malzemeleri birleştirmişler. Şurada da bakın. Arabanın bakın direksiyonuna bakın arkadaşlar. Şunun direksiyonu nasıl yapmış eskiden. Yani daha bir güzel düşünceler varmış. Evet. Bak bunlara. Ayakkabı. Hadi gel çıkalım artık. Tam şeyden çıkalım. Anne ne bu? Şunlar çok güzel. Şu ocak seti güzel. Çaydanlık falan. Nasıl?
Abi müze kapanacak, girmek isteyen. Hasan gir. Müze öğle arasına giriyor, girmek isteyen müze. Kapanacak mı? Hemen girek çıkar. Arkadaşlar demek ki öğle arası da var. Müze kapanacak diyor. Şurada da gördüğünüz gibi atlar var. Yalnız burada herhalde arkadaşlar güneş çarptığı için görünmeyebilir. O yüzden biraz hızlı geçeyim. Burası da böyleydi arkadaşlar. Gelirseniz çocuklarınızla gezdirebileceğiniz bir alan 1800'lerden diyorum arkadaşlar. Yani hemen türbenin karşısında bulunuyor. Çamlıdere'ye geldiğinizde burayı da gezebilirsiniz. Şimdi köye doğru yolculuk devam arkadaşlar. Çamlıdere Barajı'na gideceğiz inşallah. Köyüm orada. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.